100 aastat tagasi oli sisuliselt mõeldamatu, et kuulutatakse välja iseseisev Eesti Vabariik. Taavi Vseviov ütleks siin koha peal tõenäoliselt, et hullumeelne mõte. Aga juba aastal 1917, 15. november, kuulutas Maa Nõukogu ennast Eesti kõige kõrgemaks otsustusorganiks. Ja kummalisel kombel tegelikult Eesti Vabariigi ajal oli palju arutelu selle üle, et kas Eesti iseseisvuspäev peaks olema hoopis 15. november. Seal oli üks intrigeeriv mõte selle juures, et 15. november oleks mõni päev varem kui Soome iseseisvuspäev. Aga aeg läks edasi, et 21. veebruar Maa Nõukogu oli valmistanud ette iseseisvusmanifesti. See iseseisvusmanifest võeti 21. veebruaril siis vastu. Ja juba 23. veebruaril esmakordselt Pärnus Endla teatri rõdult toetas ette. Aga täna me oleme siia kogunud sellepärast, et oli üksikud linnad. Pärnu, Tori, Viljandi, Rakvere ja Paide, kus loeti iseseisvusmanifest ette. Viimasel ajal on palju arutelu sellele olnud kas ka Tallinnas. Aga meil on olnud au ja uhkus olla üks neist linnadest, kus iseseisvusmanifest ette loeti. Ja täna me jätkame seda traditsiooni. Kui omal ajal selleks oli Maide, siis täna loeb seda ette Raido Türner. Aga peagi saab Raidoga sõna. Kõigile Eestimaa rahvastele. Eesti rahvas ei ole aastasadade jooksul kaotanud tungi iseseisvuse järele. Põlvest põlve on temas kestnud salajane lootus, et hoolimata pimedast orjaööst ja võõraste rahvaste vägivalla valitsusest veel kord Eestis aeg tuleb, mil kõik pirrud kahel otsal lausa löövad lõkendama ja et kord Kalev koju jõuab oma lastel õnne tooma. Nüüd on see aeg käes. Enne kuulmata rahvaste heitlus on Vene tsaaririigi pehastunud alustoed põhjani purustanud. Üle Sarmat ja Lagendiku laiutab end hävitav korralagedus, ähvardades oma alla matta kõiki rahvaid, kes endise Vene riigi piirides asuvad. Lääne poolt lähenevad Saksamaa võidukad väed, et Venemaa pärandusest omal osa nõuda. Ja kõigepealt just Balti mere rannamaid oma alla võtta. Sel saatuslikul tunnil on Eesti maapäev kui maa ja rahva seaduslik esitaja ühemeelsele otsusele jõudes rahvavalitsuse alusel seisvate Eesti poliitiliste parteidega ja organisatsioonidega toetades rahvaste enesemääramisõiguse peale. Tarvilikuks tunnistanud Eesti maa ja rahva saatuse määramiseks järgmisi otsustavaid samme astuda. Eestimaa tema ajaloolistest demokraatlistest piiridest kuulutatakse tänasest peale iseseisvaks demokraatlikuks vabariigiks. Iseseisva Eesti vabariigi piiridesse kuuluvad Harjumaa, Läänemaa, Järvamaa, Virumaa ühes Narva linna ja tema ümbruskonnaga, Tartumaa, Võrumaa, Viljandimaa ja Pärnumaa ühes Läänemere saartega, Saare, Hiiu ja Muhumaaga ja teistega, kus Eesti rahvas suures enamus põliselt asumas. Vabariigi piiride lõplik kindlaks määramine Lätimaa ja Vene riigi piiriäärsetes maakohtades sünnib rahva hääletamise teel. Ilmasõda on lõppenud. Eeltähendatud maakohtades on ainsamaks, kõrgemaks ja korraldavaks võimuks Eesti maapäeva poolt loodud rahvavõim Eestimaa päästmise komitee näol.
Kõigi naaberriikide ja rahvaste vastu tahab Eesti Vabariik täielikku poliitilist erapooletust pidada ja loodab ühtlasi kindlaste, et tema erapooletus nende poolt niisama ka täieliku erapooletusega vastatakse. Eesti sõjavägi vähendatakse selle määrani, mis sisemine korra alal hoidmiseks tarvilik. Eesti sõjamehed, kes Vene vägedes teenivad, kutsutakse koju ja demobiliseeritakse. Kuna Eesti asutav kogu, kes üleüldise, otsekohese, salajase ja proportsionaalse hääletamise põhjal kokku astub, maa valitsemise korra lõplikult kindlaks määrab, jääb kõik valitsemise ja seadusandmise võim Eesti maapäeva ja selle poolt loodud Eesti ajutise valitsuse kätte, kes oma tegevuses järgmiste juhtmõtete järele peab käima. Kõik Eesti Vabariigi kodanikud, usu, rahvuse ja poliitilise ilmavaate peale vaatamata, leiavad ühtlast kaitset Vabariigi seaduste ja kohtute ees. Vabariigi piirides elavatele rahvuslistele vähemustele, venelastele, sakslastele, rootslastele, juutidele ja teistele kindlustatakse nende rahvuskultuurilised autonoomia õigused. Kõik kodaniku vabadused, sõna, trüki, usu, koosolekute, ühisuste, liitude ja streikide vabadused, niisama isiku ja kodukolde puutumatus peavad kogu Eesti riigi piirides vääramata maksma seaduste alusel, mida valitsus viibimata peab välja töötama. Ajutisele valitsusele tehaks ülesandeks viibimata kohtuasutusi sisse seada kodanikude julgeoleku kaitseks. Kõik poliitilised vangid tulevad otse kohe vabastada. Linna ja maakonna ja valla omavalitsuse asutused kutsutakse viibimata oma vägivaldselt katkestatud tööd jätkama. Omavalitsus all seisev rahvamiilits tuleb avaliku korra alal hoidmiseks otse kohe elusse kutsuda. Niisama ka kodanikud enesekaitseorganisatsioonid linnades ja maal. Ajutisele valitsusele tehaks ülesandeks viibimata seaduseelnõu välja töötada maaküsimuse, tööliste küsimuse, toitlustusasjanduse ja rahaasjanduse küsimuste lahendamiseks laialistel demokraatlikel alustel. Eesti, sa seisad lootusrikka tuleviku lävel, kus sa vabalt ja iseseisvalt oma saatust võid määrata ja juhtida. Asu ehitama oma kodu, kus kord ja õigus valitseks, et olla vääriliseks liikmeks kultuurrahvaste peres. Kõik kodumaa pojad ja tütred ühinegem kui üks mees kodumaa ehitamise pühas töös. Meie esivanemate higi ja veri, mis selle maa eest valatud, nõuab seda. Meie järeltulevad põlved kohustavad meid selleks. Su üle Jumal valvaku ja võtku rohkest õnnista. Mis siia lette võtad sa, mu kallis isamaa? Elagu iseseisev demokraatiline Eesti Vabariik! Elagu rahvaste rahu! Kaks. Üks, kaks.